Hari kini ko kito basobok jo Ajo liak. Jan lupo subscribe nak, sampai bunyi ting tong, ting tong, bam. Sanak sadonyo, hari kini ko kito di bulan puaso ko sanak, ingin jalan-jalan di kota tacinto kito di Padang Panjang sanak. Tapi yo sanak, jan lupo subscribe nak sanak. Subscribe tu ndak mambayia sanak, free, free, tetap free sanak. Sampai kapan pun free. Lah sanak, sanak yang cari. Ah, ko sanak. Kawan Ajo dari ketek sanak, kawan subscribe Ajo weh. Mangalih baju sanak. Sanak kalau ingin mambali baju, jan lupo datang kamari nak sanak. Ko baju kameja sanak, baju kaosnyo ado sanak. Tapi lun tibo lai, bisuak tibo barang sanak. Kini baju kaos tibo. Ah, kini baju kameja baru tibo sanak. Alhamdulillah lah, Jo. Lebih macam kayu, alhamdulillah. Dari ma Jo tadi, Uda, teh? Dari awak je, Kak. Dari kampuang. Saya sobok kawan-kawan. Boleh lah keadaan awak gini, Jo. Aku model sanak. Rancak model sanak. Oh, lah kawan dari ketek. Ai, itu lah, sanak. Jadi, makasih banyak, Jo. Singgahlah kamari, dia banyak baju. Jadi, aman. Cak Ajo ada, Wak. Iyo. Awak beli lah buka aja. Jadi, Jo. Jadi, oh, kawan. Jadi, banyak kawan-kawan, banyak, Wak, banyak. Bawa tu. Yo. Berpik, awak cari terus. Ah, yo, silau-silau lah, Jo. Ah, yo, sanak. Jadi, Jo. Assalamualaikum, sanak. Ah, ko baju anak-anak. Ah, ko kamanakan Ajo sanak. Yang cantik-cantik. Ah, tu. Kamanakan Ajo. Ah, ko sanak, ingin sanak mambalian untuak anak sanak, untuak ko kamanakan, bisa dipasan ka Ajo sanak, ayo. WA Ajo lah ado nak, beko di bawah. Ah, di bawah komen sanak. Kalau ingin sanak mambali baju untuak kamanakan, untuak cucu, untuak adiak buliah jo. Ah, datanglah kamari sanak. Ko sanak. Ah, ko sarawa cewek, sarawa cowok. Ah, cewek sanak. Ko jilbab sanak. Cukuik. Ah, jilbabnyo. Jilbab segi ampek sanak. Oke, jilbabnyo. Ah, ko alun rami urang sanak, saminggu lai tu, tu rami sanak, biasonyo kampuang Ajo weh. Saminggu-saminggu urang ka rayo sanak, tu rami tu sanak. Ah, kini ko agak langang saketek sanak, agak sepi. Ko agak kamari lah sanak, udah rami urang. Jalan ni. Ni, assalamualaikum ni. Sanak. 505 sanak. Ko lah di kampuang Ajo sanak, saminggu-saminggu urang ka rayo ko mah rami sanak. Rami lah. Awak manggaleh. Pambali susu anak di rumah, di Melayu. Siapa tadi dah? Singgahlah ka muko Gumarang. Awak manggaleh sarawa anak-anak tu. Maulid Sarawa Remaja. Ah, ko sanak, ko nan kawan nak tu sanak. Kawan dari ketek bana sanak. Yo bana payah jo cari tadi sanak. Basarobok jo tu. Ah, assalamualaikum Da. Wah. Puta-puta di kampuang. Ah, juara. Bisa ada. Dia rami lah. Rami bana lah yo. Sanak, basarawa anak-anak. Ah, cukuik sanak di kampuang Ajo ko cukuik manjua. Sabali. Alah ngopi ya. Alah ngopi kawan Ajo ko sanak. Kopi hitam namo sanak. Cubo sanak. Langang jo. Alun rami bana lah. Cuma bali urang. Ini biaso raminyo tangah bulan aja. Tangah bulan. Saminggu urang ka rayo tu. Ah, tu hari awak bana tu. Jadi raminyo sanak ka saminggu urang ka rayo tu baru rami urang bali. Biasonyo di kampuang. Soalnya. Apa itu Da? Ah, sanak, kalau sanak ingin main Mobile Legend, jan lupo komen di bawah nak sanak. Jan lupo subscribe ya sanak. Oh, caliak urang main Mobile Legend aja, caliak urang Mobile Legend sanak. Apa ke? Oh. Oh, main mau ada. Di hospital. Oh, carian. Iyo, Da. Lumayan lah, Da. Di ma tadi? Lihat sih, tuh. Mana kau cerita, Mak? Iyo, Da. Taruih lah Mobile Legend. Jadi, Da. Jadi, Da. Kok mati, Da, Bang? Mati, Da. Ah, yo panek kaki bajalan sanak. Ah, itu sudah pasan Ajo sanak. Oh, bagi sanak yang pulang kampuang ka kota tercinta Ajo, Padang Panjang, kalau ingin bali baju rayo, di pasa tadi itulah tampek. Jan lupo subscribe nak sanak, takan lonceng sanak. Karano subscribe tu ndak mambayia sanak, free sanak. Tetap free, seumur hidup free sanak. Jan cek lai sanak, pasan dari Ajo sanak. Pabanyak share sanak. Ajo pengen sanak, sampai 1 juta subscribe sanak. Itu salah sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.